23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borokrokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno rang kahamni shepruwi thangmungni bwkhaktwi kuchugo kasarui talangnani chini borokrokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiui do pharakhrnani thanglai suthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kwbangma samungrokno tangui kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव chini borokrokni bagai tai tinini o kathar salo जों chini dopa hamkraini bagai tei waisa samai tanglai phiro hambai